Dwi wedi bod yma wan ar y patch newydd yn Bryn Meddyg ers 3 mlynedd bellach. Felly, be mae hyn yn olygu ydi, mae'r system sydd gen i o cylchdroi cnyda wedi cyflawni ei hun. Be mae hyn yn feddwl ydy mae bob patch wedi cael llwch esgyrn, tail a calch yn ei dro. Ac oherwydd hyn, mae'r pridd wedi gwella dipyn ac yn llawn daioni, a mae hyn yn newyddion da i'r llysia ac i mol i fyd. Mi fydd y patrwm yma yn cario ymlaen tra fyddai'n tyfu llysia yma. A heddiw dwi am daclo'r teulu alliums, sef nionod, garlleg, cennin a sibwns. Wel, os da chi di anghofio neu di methu tyfu nionod o had ym mis Rhagfyr efo'r Queen's Beach, peidiwch â poeni, mae gen i'r atab i chi. A hwnnw ydy un o hein, y set. Wel, beth di set ydy nionyn bach sydd wedi cael ei tyfu i'r maint yma. A maen nhw'n cael ei trin fel gwres i nadu unrhyw fwy o dyfiant. A goll a'ch eisiau gwneud i deffro nhw ydy i plannu nhw. Fyny at ei gwddw mewn chydig bach o gompost fel yna. Un i bob cell. Mae yna 2 reswm pan fyddai'n plannu'r sets fel hyn. Y rheswm cynta di'r hen Jack Dos na. Maen nhw yn niwsans. A'r ail reswm ydy'r tywydd. Felly, os dwi'n cychwyn nhw mewn y fan yn y polytunnel, mewn tres bach fel yma, tan dwi wedi cael tyfiant o ryw 6 i 8 modfedd a digon o wreiddiau nhw, dwi'n rhaid y cyfla gorau bosib i'r nionyn. A fi gynna fi nionyn ar y mlad diwedd yr ha. Mae'r amser di dŵad i blannu garlleg. Mae garlleg yn syml ofnadwy. A goll da ni'n neud ydy agor y croen fel yna. Ond eto, os fedrwch chi wasgu'r cloves fel yna i wneud yn siŵr bod nhw'n o reit i blannu lly, am fod mae rein yn nhw wedi mynd yn feddal dy hyn a da'n byd i blannu. A reid 1 clof yn y pot fel yna. A disgwyl tan ydych chi'n cael rhyw 6 i 8 modfedd o dyfiant fel yna, a mae'n barod i blannu allan. Mae'r amser di dŵad hefyd i chi feddwl amdan plannu rhywfaint o gennin at y gaea. Fyddwn nhw'n edrach dda gwair i chi am gyfnod. A wedyn, pan maen nhw wedi cyrraedd tua rhyw drwch pensal o dew, fyddwn nhw'n barod i plannu allan wedyn ar y patch. O wahanol i'r cennin sy'n tyfu braidd yn araf, fi am blannu rhywbeth sy'n tyfu'n sydyn iawn a rhywbeth gellwch chi fita yn y fis 2 nesa, sef y shibbolths. Geith hynna aros y fanna wan, tan maen nhw'n barod i fita. A dyna ni, na'r teulu alliums di sortio. Wel, os da chi eisiau mwy o fanylion ar beth da ni di blannu heddiw, cofiwch, mae'r wybodaeth i gyd ar ein gwefan ni. Hwyl i chi wan, tara!